Tuli musita bakulaga no sport bike bwajja maiso okuboneka nga nekulembere baba egaali yongera okuba nga enyoka munyigo gyosinzira okuboneka nga otubona kunyoka baba muganda wange kyojja maiso okuba nga oli kwetegereza tandika okuba nga deyawula niwankubale munange speed y'amaani nga bwajja maiso okuba nga okyetegereza bulungi. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka okuba nga tunoonya number 1, number 2, number 3 kwosa number 4 idukira mu mpaka dino. Twidha kuba nga tunonyaku munange aja okuba nga awangula ate nga buli adeetabyemu amazima gali nti muwanguzi. Kyolina okuba nga otegeera buli adeetabyemu muwanguzi. Empaka nedh'obugaali dhidemye okuba nga dheyawula bonabona. Oyinza okubona kumpi egaali nga 20 nga dhiri mu kifo kirala. Eyinza okuba nga adhiwangula ndowooza asobola okuba nga adhiwangulira ku waya. Iwe ni kyosooka okuboneka nga otegeera. Tuli musita tuli kwolekera magamaga. Tuli kwolekera magamaga. Iwe gyosinzira okuba nga otubona bulungi ino. Twolekera magamaga, ladies and gentlemen. Tuli kwolekera magamaga kati. Musita tufulwime. Twolekera magamaga kati. Tuli kwolekera magamaga kyensobola okuba nga nkutegeeza. Bonabona bali kweretera egaali yakulala. Twidi eisaza kyeriyinza okuba nga liri egaali nomunange lwona akolwaliro. Bonabona batraininga era nga ekilomita dhibaire 175. Wetwogera kampegano bw'olingira nga badisimbwire sofa oyinza okulengera nti egaali kumpi buti disigaire nga 12 donka munange ediri okulala. Kitegeeza ki ntwandija paka ku waya tubona ni asobola okuboneka nga adirya. Bakulaga buli kimu ekiri kuba nga kitambula. Abantu bangi ku luguudo era nga tumaze okuba nga mu sita tugifuluma niwe twogera kampegaano tuli kweswa igamagamaga kati tube nga tumwingira bulungi no mu vibe eya waigulu. Diri kwambuka kasozi wendogera kampegaano omwana ali kukyanga egaali tatoolaku. Tuli magamaga kati era nga ndowooza munange abaidi ku minzaani tumaze okuboneka nga munange tubitawo. Tuli kwambuka okwongera okuba nga twingira magamaga town. Iwe muno gyosinzira okuboneka nga otubona. Finals dibaidi nyokanga mu masaza ag'endawulo dibaidi nyoka bulungi ino. Olwaleero bakulaga nti finals naddala lunaku lwaleero. Iwe gy'ojja maiso okuba nga otwetegereza gyosinzira okuboneka nga otufuna bulungi ino. Tuli magamaga ga diri kunyoka era nga diri kwambuka akasozi bulungi ino. Bona ani ayinza osobola okuboneka nga alya munange empaka dino olunaku olwaleero wano munange mu Busoga mu masaza gali 11. Era okusinza ku mbeera bw'ojja maiso okuba nga etambula bakulaga buli kimu bw'ojja maiso okuba nga okyetegereza n'embeera bw'ojja maiso okuba nga etunumira bulungi ino. Amagaali amapikipiki mangi bonabona b'oli kulengera kamera akafuufu k'oli kuba nga obona ako bakulaga nti bakalira okwongera okuba nga balaga obuwagizi n'okwongera okuba nga baweesa obwakyabazinga munange ekitiibwa. Bonabona bakulaga nti baweireyo mu bungi era nga egaali etandise okuba nga yeyawula kati. Ndowooza oli kugirengera egaali eyo baaba eyongera okuba nga enyoka sport bike nedongera okuba nga lyetwala sport bike. Abupika emmotoka, abupika emmotoka, tambula tugende. Abupika emmotoka tugende. Abupika emmotoka tugende. Va mu kkubo. Mwe muli kuki? Upika emmotoka tugende. Muli kuki? Bakulaga ba sport bike litandise okuba nga deyawula. Litandise okuba nga deyawula baaba. Litandise okuba nga deyawula. Ladies and gentlemen, tuli magamaga kati. Egaali etandise okuba nga yeyawula ku yiinaayo. Egaali etandise okuba nga yeyawula ku yiinaayo baaba. Bike etandise okusinziira ku mbeera bweri kuba nga etambula mpola mpola. Ladies and gentlemen, bike etandise okuba nga yeyawula kati magamaga town council we tuli. Buli kimu okwongera okuba nga kitambula bulungi. Kyotekeire okuboneka ng'otegeera twenda ku mulala nga munange n'asinga. Mu sport bike kwosa munange kwosa ni dino dimaani ga kifuba nga yeyawula. Basikiri etandise okuba nga yeyawulamuko. Tuusa ku munange empaka dino paka ku mujasi asembayo. Ladies and gentlemen, iwe gyosa bulungi gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota. Number 1, number 2, number 3. Egaali eri kunyoka. Egaali eri kuba nga adiwangula olunaku olwaleero. Abawagizi baidde mu bungi okwongera okuboneka nga baweesa munange obwakyabazinga ekitiibwa n'okwongera okuba nga balaga nti munange omuzaano gw'egaali gweni ku gwene. Kati katubone egaali eirawo olunaku olwaleero. Empaka dha bugaali idukira nga mwaka gwa 2024 tuli kudivuga mu 2025. Kyotekeire okuboneka ng'otegeera. Kyotekeire okuboneka ng'otegeera gaali enyoka. Twingire wandago kati basatu bamaze okuba nga beeyawula. Basatu bamaliza okuba nga beyawula baaba. Tuli mu mpaka munange da bugaali twakamaliza amasiza mipiira. Wetwogera kampe ga tuli munange ku, ku misinda gya gaali. Abaana bongera okuba nga bateereku ekiniga. Iwe gy'osinzira okuboneka nga otufuna bulungi ino. N'ensonga lujamesa okuba nga litambula mpola mpola. Paka da bugaali obwa Kyabazinga bwa Busoga. Ladies and gentlemen, paka dino. Wenogera kampe gano tulumbye wanago tujja kumufuluma twingira kakira. Tuli kwingira kakira kyotekeire okuboneka nga otegera gaali enyoka baba. Tuli kwingira kati kakira kyotekeire okuboneka nga otegera wanago tumufulume. Wanago tumufulume. Wanago tumufulume. Tulumbye kakira kati. Bamaze okuba nga beyawula. Kyotekeire okuboneka nga otegeera. Egaali eri kutogota blaza. Bali basatu kati. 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 Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka. N'abaana bavuga egaali muganda wange baaba. 175 km bakolaga embeera bajamesa okuba nga etambula. Bakolaga embeera bajamesa okuba nga etambula basebo ni banyabo. Tuli kakira. Tuli kakira mu kikaado. Kyolina okuba nga otegeera egaali etabwike. Egaali etabwike bulungi. Egaali eri kutogota bulungi ino bali basatu kati beyawire. Bali basatu kati bamaze okuba nga beyawula. Bali basatu bamaze okuba nga beyawula. Gaali eri kunyoka. Boli kuba nga olengera basatu ku ambulance. Bamaze okuba nga beyawula. Ku gulupu esobola okuba nga esimbula. Bamaze okuba nga beyawula olunaku olwaleero tukuweereza kifaananyi kituufu tuli kakira. Tuli kakira tufuluma. Tunaatera okuba nga tutuuka munange ku check point oba ku finishing point ebugembe wene ku Kingdom. Wetujja okuba nga tumalira. Wetujja okuba nga tumalira. Ku Kingdom kwene. Kwe tuli kumalira ladies and gentlemen. Gaali enyoka. Twenda kuba nga tubona kwani awangula ku side ya sport bike and as well ku side ya tipa. Tuli kwambuka kasozi kakakira kati. Tulumba ku William. Tulumba ku William kati. Tulumba ku William kakira gwe tukavuga mwerere. Tulumba ku William gwe tukavuga kati. Tulumba ku William gwe tukavuga kati baba. Ladies and gentlemen. Basatu kati sofa bamaze okuba nga beyawula ku balina abo. Abasatu bamaze okuba nga beyawula ku balina abo. Bamaze okuba nga bekutula bulungi ino. Empaka dizinze ku munango obusoga bwona bwona. Ladies and gentlemen. Buli kimwe gyamese okuba nga kitambula. Tuli kakira. Abasadda baikiriza baali enfuufu ku lw'obugaali bwaise ife. Twongere okuba nga twebaza MTN abaasiima okuboneka nga batamu akasente. Najamese okuba nga ali kulidinga wano. Ono alinga wa bugabula ono. Bakulaga egaali ejamese okuba nga etogota. Bakulaga egaali bajamese okuba nga etogota bulungi. Basatu bamaze okuba nga beyawula. Basatu bamaze okuba nga beyawula. Basatu bamaze okuba nga beyawula baba. Egaali oli kuba nga olengera ku kamera. Basatu beyawire baba. Basatu beyawire baba kyotekeire okuboneka nga otegeera. Tuli kakira lengera egaali baba. Satu limaze okuba nga dekutula. Limaze okuba nga dekutula. Limaze okuba nga dekutula. Limaze okuba nga dekutula. Abagabula balaganga obulamu munange bakitwala. Abagabula balaganga bakitwala. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka tuli kakira. Tuli kakira gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota. Egaali etogota. Tweyuna finishing, tweyuna finishing. Gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota. Gaali abayi tugende. Tugende tubike tugende omusajja atuuse wuuno. Twagala kamera kulaba bupike gaali tugende. Bagala kulaba ono. Kosa bugabula gaali etogota gaali etogota gaali abupike gaali tugende. Baleke abo. Pike boroka tugende abu. Abaye tugende. Tugende gaali etogota gaali etogota webale nnyo abu. Abu webale abu webale abu webale abu webale. Gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka. Baweze kati batanu walala. Baweze kati batanu walala. Gaali etogota batanu kati walala. Gaali etogota batani kati walala. Egaali etogota bulaza. Batanu kati walala baba. Kyotekeera okuboneka ng'otegeera. Gaali etogota gaali tuli wairaka. Tuli wairaka kyolina okuba ng'otegeera gaali etogota bulaza. Twenda kubona bugabula luwu. Edo munange nongera okulaga nti liriwo bulungi ino. Eri omwanguzi ate buli adeetabyemu ng'amazeeko aida avaawo n'ekirabo. Proud sponsored by MTN. Everywhere you go. Tuli wairaka kati. Ku kaserengeta akatwingiza akatwingiza Wairaka Trading Center tuli ku Murjbai Madivan we tuli. Naye nga kyenongera okutegeeza nti egaali baaba obusadda bulemezaaku munda mu ggwanga Uganda dakiika mwenda munange edakeegaana essaawa omwenda kyensobola okuba nga nkutegeeza. Kakati katubone olunaku olwaleero bali walala bataano. Bali walala bataano gaali etogota bulaza gy'oli kuba ng'olengera. Gaali etogota gaali etogota. Ekyendawulo mu kyo muzira vyara. Ekyendawulo mu kyo muzira vyara. Ekyendawulo mu kyo muzira vyara. Gaali enyoka bulungi ino ladies and gentlemen. Bakulaga we tuli. Gaali enyoka bulaza ekyendawulo mu kyo muzira vyara gaali etogota. Enyoka gaali enyoka gaali enyoka tuli wairaka. Tuli wairaka. Tuli wairaka tuli wairaka tuli wairaka gaali enyoka gaali enyoka. Tuli wairaka baba. Twenda kuba nga tunoonya finishing point yani ayinza okuba nga awangula munange olunaku olwaleero. Bataano walala. Bataano walala gaali etogota. Tuyingire Jinja City. Tuyingire Jinja City wairaka. Tuyingire Jinja City wairaka. Wetuli. Tuli wano ku Benedict. Gaali eri kunyoka bulungi ino. Bataano walala kati. Twenda kuba nga twawula musaada ku mukazi kati. Twenda kuba nga twawula omusaada ku mulenzi. Empaka da bugaali bwa kyabazinga bwa Busoga. Wairaka ni wetuli. Wairaka ni wetuli. Kyotekeera okuboneka ng'otegeera. Kyotekeera okuboneka ng'otegeera. Tufuluma wairaka. Wanguzi munange empaka ne dona kolwaleero gaali enyoka gaali enyoka. Bataano walala. Bataano walala. Bataano walala. Tuli wanyange. Tuli wanyange gaali enyoka gaali enyoka tunoonya number 1. Tunoonya number 1. Gaali enyoka. Tunoonya number 1 baba. Tunoonya number 1 baba kyotekeera okuboneka ng'otegeera. Tujja mu kumaliriza. Tujja mu kumaliriza. Tujja mu kumaliriza gaali enyoka. Tujja mu kumaliriza gaali enyoka bulungi ino baba kyotekeera okuboneka. Gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka jayo piki. Baba bajja kutomera. Gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka. Gaali enyoka tujja mu finishing gaali enyoka. Tujja mu finishing gaali enyoka baba gwe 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 gwe. Egaali enyoka. Owaye pika tugende. Gaali enyoka. Gaali etogo tujja mu finishing otwogera kampegano ladies and gentlemen. Twagala kulaba eri twateeka piki tugende. Gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka finishing. Tuli Bugembe. Tuli Bugembe finishing enyoka. Fini etogota gaali etogota baba. Gwe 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 gwe. Bugembe wetuli. Gaali enyoka. Gaali enyoka gaali enyoka gaali enyoka. Egaali olunaku olwaleero gaali etogota gaali etogota gaali etogota. Lengera egaali gwe. Gwe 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 gwe. Gaali enyoka. Gaali etogota. Ani azirya? Ani azirya? Egaali etogota. Egaali eto tuli kuwanyama. Tuli kuwanyama. Ya kirabuna kija kigulu kijja bukoina mayingo tekawo. Tugende. Tugende. Ah ah tugende kakana. Eh. Gaali etogota. Gaali etogota. Gaali etogota. Gaali etogota. Gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota baba. Ani agirya? Gentlemen, tuli ku mailo mbiri. Tuli ku mailo mbiri as I speak right now. Tuli ku mailo mbiri as I speak right now, ladies and gentlemen. Gaali enyoka, gaali enyoka. Batanu walala. Batanu walala kyesooka okuba nga nkutegeeza. Agamba atya Ken? Oli wa tabu. Finishing right now. Finishing right now. Gaali enyoka bulungi ino kati. Kati lengera omuzano wano wegunumira. Wano wegunumira Abu stand by. Abu stand by. Wano wegunumira batanu walala. Wepikiva Abu pika tugende. Pika tugende Abu tofaayo. Pika tugende. Finishing. Finishing va mu kkubo. Finishing tulumba. Kuvuga kigwe. Finishing tulumba. Finishing tulumba. Finishing tulumba. Lengera egaali, lengera egaali, lengera egaali gwe. Lengera egaali enya. Lengera egaali enyoka baba, ladies and gentlemen. Bakolaga egaali bwejamesa okuba nga yatika bulungi ino, ladies and gentlemen. Ensonga bali kujamesa okuba dumira bulungi ino. Lengera egaali enyoka batanu walala. Batanu walala kekadde. Lengera egaali, lengera egaali, road. Katulabe. Lengera egaali gwe. Katunoonya. Tunoonya number 1, number 2, number 3. Finishing time. Finishing time, finishing time, finishing time. Finishing time kati. Lengera egaali. Chani, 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 cha kigulu cha buna. Lengera egaali, lengera egaali. Finishing point is the answer. Finishing point is the answer, ladies and gentlemen. Finishing point is the answer, ladies and gentlemen. Iwe gy'osinzira okuba ng'otufuna bulungi. Finishing point is the answer as I speak right now. Finishing point is the answer as I speak right now. Tuli Katende Road. Ani adiri olunaku olwaleero? Ani adiri olunaku olwaleero? Gaali yiiyo. Gaali yiiyo. Omu, babiri, basatu, bana, bataano. Twagalako omu. Bonna ba sport bike. Gaali enyoka. Gaali enyoka. Gaali enyoka. Finishing point. As we speak right now is the answer. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka. Kiddawa. Tuli luddawa. Abu tugende. Abu tugende. Tuli luddawa. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka. Tunoonyako namba 1, namba 2, namba 3. Batanu wamu. Ani adiri dino egaali dibaire dawaaya. Kyotekera okuboneka ng'otegeera. Kyotekera okuboneka ng'otegeera dino dawaaya. Dino dawaaya batanu walala bawula mpaka kasozi ka Katende. Tuyingira Kyabazinga state, tuyingira Kyabazinga. Tuyingira Lubiri kati. Tuyingira Lubiri kati. Gaali etogota. Gaali etogota. Gaali gaali etogota. Gaali etogota. Gaali enyoka. Abu mpola mpola tufune ekifaananyi ekituufu awo. Mpola mpola Abu. Abu kwata Abu mpola mpola tufune ekifaananyi ekituufu. Finishing point. Enyoka. Abu mpola mpola tufune ekifaananyi ekituufu. Mpola mpola. Mpola mpola Abu mpola mpola Abu mpola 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 mpola. Tufune ekifaananyi ekituufu Abu. Mpola mpola Abu. Tufune ekifaananyi ekituufu. Gaali enyoka. Abu wano. Yimirira wano tumalire wano. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka. Gaali enyoka. Gaali enyoka. Mwana wa Kigulu. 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 Kigulu number 1. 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 Kigulu number 1 esobera okuboneka ng'eri empaka n'omunanga olwaleero. Kigulu namba ndala. Kigulu namba ndala. Kigulu namba ndala asobola okuba nga ndiwangula. Kigulu nabawangwire empaka n'omunange n'olunaku olwaleero. Kigulu munange esobola okuba nga edirya. Twenda kuona namba 2 afire luwuka. Namba 2 afire luwuka. Kigulu namba 1. Kigulu namba 1. Kigulu namba 1 ladies and gentlemen. Basobola okuba nga munange bawangule empaka lunaku olwaleero so nga ate luwuka. Luwuka namba 2 ku kwingira omukwene gaali emaze okuba nga enyoka bulungi ino. Gaali emaze okuba nga enyoka bulungi ino. Okusa bakulaga buli kimwe ky'amaiso kuba kiri kutambula mpola mpola ladies and gentlemen. Kigulu number 1. Kigulu number 1 Luwuka number 2. Okulaga buli kimwe ky'amaiso kuba kiri kutambula bulungi ino. N'embeera bwajja amaiso okuba nga eritambula. Sofa bakulaga abavubuka batyansa egaali okuva ku nkyo paka niwetwogera kampe gano saa 9 kitundu. Abaana basobola okuboneka nga egaali badiwunzika bulungi ino. Ekyendawulo mukyo buli munanga asobola okuba nga adimalaku muwanguzi olunaku olwaleero. Nze bande Taisi Magalanga. Okuva mu isaza Bukooli. Wano nigo balisaadaaka batya buli picha gy'okubanga gano eri kujja Bukooli ere era egiire Bukooli. Olaba ira asibagwa 10 namukoma nti Bukooli ezirayo batagitya mu masaza gona gona ni Buganda etya. Lwaki babatya? Tuli balogo. Kale so muloga. Tuloga. Mulozi n'egaali. Era tudiriire. Naye kati mwaloga mupiira. Oguliwa.